основатель компании Дэмді. Дэмді компаниясының негізін салушымын. Біз мәнті, тұшпара және тағы басқа қатырылған жартылай дайын өнім өндірумен айналысамыз. Көптеген өнім түрлері бар. Мұны мен айналысқанымызға 2,5 жыл болды. Бизнесіміздің ерекшелігі бәрін қолымызбен жасаймыз. Қамырды елеп жаю, өнімді жасау бәрі қолмен атқарылады. Қазіргі кезде қарқынды қатыру тәсілін қолданамыз. Ол барлық қоректік заттардың сақталуына мүмкіндік береді. Бүгінгі күні жаңа іскерлік байланыстар жобасына ұсыныс бердім. Онда шетелге тәжірибе алмасуға баруға және олардың жағдайын көруге болады. Мұның бәрі тегін, мемлекет есебінен. Дамудың көптеген құралдары бар. Олар жайлы кәсіпкерлер палатасынан білуге болады. Бұл құралдардың көбі тегін.